Io mi sono venuto Desi Che fai giochi con Che fai giochi con il pantalone di papà? Desi Guarda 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 Desi C'è il tuo giochino C'è il giochino tuo papà Bella Desi Che stai facendo? Che stai facendo? Che stai facendo? Di buongiorno forum Di buongiorno forum Buongiorno forum Ah la prima vocina La prima vocina Ecco giorno per giorno ci rendiamo conto Che c'è? Che c'è? Il terzo giorno incominciò a cazzare la voce Il secondo Il secondo eh? Già hai raggiunto il secondo Amore Amore Che c'è papà? Vieni qua Vieni Salta Salta da papà Salta Salta amore mio Salta La gioia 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 Le morsetti No bacini a papà Bacini a papà Dai bacini a papà Dai amore Gioia Vita Dov'è la cuccia tua? Dov'è la cuccia? Fa vedere che hai capito dov'è la cuccia tua Questo è il materassino tuo La cuccia dov'è? Desi dov'è il cucciolo tuo? Desi Guarda qui chi c'è Desi Guarda qui chi c'è Subito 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 va lì per litigare con il cucciolotto suo Amore che c'è papà? Bella Gioia Come hai fatto tu? Come hai fatto con la vicina papà? Come hai fatto con la vicina papà? Ah amore Perché le morsetti e papà tu? Aia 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 Che dentini che c'hai Gioia Dov'è mamma? Dov'è mamma? Desi Mi aspetta Che fai? Che fai? Scusa devo lasciarti Ciao Amore dolce Desi Gioca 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 Prendi la pallina Desi dove sta la pallina tua? Dove sta la pallina? Dove sta la pallina tua? Dove ha papi la pallina? E' il giochino suo E' il giochino suo La signorina di papà, amore, amore, da un bacino, da un bacino, da un bacino, da un bacino.